Doğrusını aytqanda, biz, misal, men alâ daa añlamayım, nasıl printsiplerde olacaq, kimler iştirak etecek. Birinci sefer onı bizim Emine hanım ilân etken edi ve o zamanda kommentariyalarımda men söylerdim, neçün bu platformayı, onıñ peşinden biz çoq yürip, er yerde aytıp, neçün Meclisnen qonuşıp da ve nasıl şekilde, ne printsipler olacaq, nasıl printsiplerde, kim iştirak etecek, öyle de bu yarım senede biz cevabını almadıq. Şimdi prezident Evrosoyuzda böyle teklifnen çıqtı, amma yana da biz mına nasıl şimdi qol tutmaq, işte söyledi, işte Qırımın yahşı yaptı, amma o Avropanıñ bu maydanları, olar printsip olaraq bu Qırımın meselesini çezeler. PASE olsun, ya da Sovet ministrov Evroparlament, Evrosoyuz olsun, ya da Evrosoyuz olsun, ya da PACES olsun. Er yerde bu işğalcilerge sanktsiyalar berip, qoyıp ve bu qanunsız, bu nasıl işğalcilerin cezasına biz daa keskince qararlar alsın dep, onıñ etrafında biz bu qadar seneden berli subetlerimizni alıp baramız. Şimdi bu nasıl formada olacaq, kimler iştirak etecek, biz ale daa yazıq ki haberimiz yoq. Bunı böyle maydan, böyle platformanıñ effektiv çalışmasına elbette prezidentler, bu bayağı küçlü devletlerniñ prezidentleri kirmeye borçlu. Soñ olar qarar alğan soñ, bu Evroparlament, diger strukturalar soñ sanktsiyalar ya da alınğan qararlarğa qol tutıp, esaslanıp, bazı bir areketler baqaylar. Şimdi men doğrusını aytayım, böyle quvanmağa, işte mına prezident Qırım içün bir şey ayttı da, anda Qırımın meselesini köterdi da deme, onı boynu borcu birinciden, ekinciden, yana da qayta-qayta aytam, strategiyanı yaptıq dediler, haberimiz yoq. Bu platforma, Krımskaya platforma olacaq dediler, haber, biznen subetlerni alıp barmaylar. Böyle bağımlı instrumentlerimiz yoqtır, yazıq ki.